Halo bro, ketemu lagi dengan New Biasa Channel. Kali ini gue mau unboxing helm Zeus 610. Dia baru sampai. Oke, kita mulai buka. Dulu juga gue pernah pakai helm Zeus 610 warna merah, tapi sayang hilang di parkiran. Dan kali ini gue beli lagi helm Zeus 610 terbaru katanya sih. Apa ya? Nggak tahu bedanya apa. Cuman, oke kita buka aja. Kita lihat apa isinya di dalam. Wis. Oke, buka dulu, kita buka dulu. Ini dia. Tara. Kali ini gue pesen helm Zeus warna putih dan dapat ukuran 2XL. Karena kali ini motor gue warnanya putih. Kalau sebelumnya motor gue warnanya merah. Dan ini dia 2XL. Oh, ternyata dapat bonus stiker Nolan. Apa? Wah, lumayan. Lumayan buat tempel-tempelan. Oke, kita potong dulu. Nah. Oh, Dan ini dia. Oh, dapat juga stiker Bogo. Kebetulan gue juga punya helm Bogo juga. Karena gue juga pakai Vespa juga. Ini dia helm Nolan. Oh, stiker Nolan buat dipasang sini. Nggak, gue lebih seneng aslinya Zeus saja. Oh, lumayan berat helm Zeus. Ini dia. Nah, ini dalamnya lumayan, busanya cukup tebal untuk ukuran 2XL dan lembut. Tapi sayang, nah ini di depan sininya ini berasa di jidat kalau lagi dipakai kasar. Nah, karena ininya kasar ya bahannya, tapi kalau busanya udah kempes, mungkin akan berkurang kali. Tapi bukan masalah lah. Bukan masalah besar, yang penting kita nyaman, safety. Oke, busanya lumayan lembut. Dan simple. Helmnya itu simple. Kalau gue bilang sih mirip Robocop, kepalanya Robocop. Nah, ini double visornya, dalamnya visor dalam. Ngebuka, tutup. Oke. Nah. Ya, cukup. Nah, cocok banget kan dengan motor gue yang sekarang gue pakai, Honda Yamaha Tricity. Putih, helmnya juga putih, list hitam. Oke, gue beli karena menyesuaikan juga dengan motor yang gue pakai saat ini. Oke, ini kancingnya. Oh, susah dibuka. Biarin nanti aja. Kan sirkulasi udaranya ada. Oke, ini dia Zeus 610Z. Oke guys, bro, cukup sekian dulu dari New Biasa Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe.